Матур ауыл конкурсында катнашучы төбәктәр менән таныштырыуыбызды дәвам итәбез. Бүген без Дәүләкән районында. Республикабыздың иң матур мөйешендә урынлашкан Мәкәш авылына юл тотабыз. Мәкәш Дәүләкән районының иң зур борынгы авылдарының бере. Бында элек-электән башкортлар яшәгән. Архив материалдарына караганда, авылга нигезе Мәкәш Айыткулов исемле ир уҙаман һалган. Буындан күсеп килгән легенда буенса, бынан 700 ел самаһы элек Мәкәш исемле һунарсы яшәү өсөн тыныс ер эҙләп, Көҙләү йылғаһы буйына килеп сыға. Тәбиғәттең матурлығына хайран ҡалған егет бында берегеп китә. Бөгөнгәсә был ерҙә Мәкәштең варифтары йәшәй. Димәк, ул реаль шәхес булган. Мәкәш Айыткулов фамилиясы белән. Был урыннарның атамасы элек-электән булган. Ул Мүклекәсле урыннар булган. Был ерләр Мүккәс булган ул ошо урыннар. Мәкәш төбөк яңы йорттары, уңған ҡунаҡсыл халҡы менән дан тота. Ауылда йәшәү өсөн бөтә уңайлыҡтар да булдырылған. Йорттарға һыу, зәңгәр яғыулыҡ үткәрелгән. Үҙәк урамда асфальт юл төшәлгән. Бүгенге көндә ауылда 500-дан артык кеше ғүмер кисерә. Мәктәп, үҙәк, салауат, баҡсалы, йәштәр, бәхет урамдарында 245 йорт иҫәпләнә. Ауыл халҡы дәррәү, тырышып донъя көтә, малсылыҡ менән шөғөлләнә, үҙҙәренең хужалыҡтарында йәшелсә емеш үҫтерә, матур итеп донъя көтәләр. Гөлнара менән Рауил Салиховтар бейә тотоп ҡымыҙ эшләйҙәр, ауыл халҡын ҡымыҙ менән тәьмин итәләр. Умарта тота ауылым халҡы. Урындағы яуаплылығы сикләнгән агротехнология йәмғиәте матур итеп эшләп килә. Ул да малсылыҡ менән шөғөлләнә, бөртөклө культуралар үҫтерә. Ауылдың төп биҙәге һәм ғорурлығы мәктәп. 2 ҡатлы бина әллә ҡайҙан үҙенә саҡырып тора. Ишек алды участкаһы таҙалығы, бөхтәлеге, төрлө төҫтәге сәскәләре менән күҙҙе иркәләй. Белем усағында балаларҙың һәр яҡлап үҫеү өсөн уңайлы шарттар булдырылған. Заманса технологиялар индергән, инновация майҙансыҡтары һөҙөмтәле эшләп килә. Мәктәп республикабыҙға бик күп билдәле шәхестәр биргән. Улар араһында ниндәй генә һөнәр эйәләре юҡ. Мәкәштәр уларҙы ғорурланып, хөрмәтләп иҫкә ала. Төрлө түңәрәктәр эшләп килә мәктәбебеҙҙә. Ҡурай түңәрәге бар. Бер ҡаҙан ҡурай ансамблендә беҙҙең балаларыбыҙ ҡатнаша инде. Улар төрлө ерҙә, төрлө конкурстарҙа ҡатнашып, урындар яулап йөрөйҙәр. Спорт буйынса да урындарыбыҙ бар. Саңғыны бик яраталар беҙҙең балалар. Мәктәптә туған яҡты өйрәнеү музейы эшләй. Шкафтарға һәм витриналарға ҡуйылған экспонаттар ауыл тарихы, мәкәштәрҙең хәрби һәм хеҙмәт ҡаҙаныштары хаҡында һөйләй. Музейҙы булдырыуҙа ауыл халҡы ла тос өлөш индергән. Был музейға ауыл халҡы бик теләп үҙҙәренең әйберҙәре ошонда һаҡланһын тип килтерәләр. Элекке ҡулланыштан сыҡҡан әйберҙәр күп бит инде хәҙер ҡулланмай. Шуларҙы менә бик ҙур теләк менән килтерәләр. Сепарат менән мәҫәлән, ҡул тәгәрмәне бар, суйындар бар, сүлмәктәр бар, бөтәһендә теләк менән килтерәләр. Кейемдәре хатта менә беҙҙең музейҙа бик элекке бер күлдәк тә һаҡлана. Мәктәп бинаһында мәктәпкәсә төркөм өсөн яҡты иркен бүлмә йыһазландырылған. Фельдшер-акушерлык пункты ла ошонда урынлашҡан. Бында бөтә кәрәкле ҡорамалдар да бар. Халыҡта дингә иғтибар көслө. Мәсет манараһынан яңғыраған аҙан моңо ауылға иман нуры тарата. Буш ваҡыттарында ауыл халҡы күп функциялы үҙәктә урынлашҡан тренажер залында шөғөлләнә. Бында теннис, бильярд, хатта өҫтәл хоккей уйнарға була. Балалар бында бик теләп йөрөй. Мәкәш халҡы ауылға һулыш өрлөк проекттарҙа ла актив сығыш яһай. 3-нче йыл рәттән урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһында ҡатнаша. 1-нче йылында конкурста еңеп ауылда билис төҙөүгә ирешәләр. 2017 йылда ауыл советы территорияһын таҙартыу өсөн Белорус тракторына эйә булалар. Ошо программаға ярашлы быйыл ауылдың бер нисә урамында һыу торбалары алмаштырыла. Төбәктә тәбиғәт ҡомартҡалары ла бар. Мәҫәлән, бер ҡаҙан Рәсәйҙең урман дала зонаһының иң ҙур һаҙлығы һанала. Мәкәш халҡы ауыл тарихын сағылдырған архитектура ҡомартҡалары менән дә ғорурлана. Шакировтарҙың таш ҡапҡалары 19-нсы быуаттағы сауҙагәрҙең магазины диуарынан тороп ҡалған. Әлеге көндә уның нигеҙе генә һаҡланған. Тәү башта эшләгән эшем ошо нәнәйемнең сүшелдереге бар ине. Ҡайсы бер әйберләре анан тороп ҡалған, ҡайсы берләрен яңыдан ҡушып ебәрҙем инде, элеккеләрҙән
калмаган инде уже. Шул хәтердә генә торып калган. Авыл оста ҡуллы кешеләре менән дә дан тота. Клара Хәмидуллина боронғо юлларҙы тергеҙеп, һаҡал, түшелдеректәр тегә. Ҡул эштәрен йыш ҡына мәктәп музейына бүләк итә. Мәкәш ауылында тыуып үҫкән йәштәр үҙ төйәге менән ғорурлана. Уның алдағы көнөн хәстәрләп йәшәй. Тимәк, ауылдың киләсәге яҡты матур булыуына ышаныс ҙур. Гөлнәс Хәсәнова, Римзат Билалов, Дәүләкән районы.